Mission Ministry ajanga aser tenzükertem ajak nungi, Dimapur Ao Baptist Arogo amangbapur ajak dangi Mission Ministry ajanga aser tenzükertem ajak nungi Yisu Khrista temeim salem tulu bener arur. Dimapur Ao Baptist Arogo Mission Ranglok 2022. Dimapur Ao Baptist Arogo ya 1958 küm October 5 nung tenzük. 1966 küm tashi nungibo arogo sanüker, arogo asoshi tezüluba aser chowkidarba par asem nem teradang saka pei sasa nokdaktetba arogo ka kümteta parnok nem itasen agüja aru. Lanurtemi town telung tenüng hospital balala semdanga shiranger nem teyari agütsüba aser Tsüngrem o shia sarasademtsüba ajanga mission mapa inyak. Yimdong tesem balala nung Yisu Khrista kulisa jajaba, jail semdangba, tepokertem dang Tsüngrem o shia sarasadem teyari agütsüba ajanga lanurtemi mission mapa inyaka tenzük. Taba aoa inyakbatem 1972 nungi tenzüka Dimapur telungtet nung Christian ministry license maliba arogotem nung taba sanükeri meshitetba sentong balala, tzüsenba mapa aser Kibuba benjong nung yaria tenzüka aru. 1976 küm Tsüngremer mangdang ka nung ABAM Mission Field Arunachal Pradesh Tirap lima pastor ka itasen agüja yaria tenzük, Lakla Arunachal nung mission alika sen 1200 agi alia agütsü, aser ano tangsa mission staff ki ka sütsütsü tenzük. Arogoi Tsüngremer tenyaba mapa nung aoa inyakba mezüng mapaji ibaji liasü. Taba missionary arogo sangdongba, Tsüngrem nungi tenyaba wadang asoshi mangdang ka meshia, taba ya missionary arogo ka akümer ta April 29, 1979 anogo nung azüngashia Tsüngrem tenüng nung sangdong. Taba mission lushitem mezüngbuba nung Plain Karbi Mission Field. Plain Karbi ya Assam Nagaon District nung kin ka lir, parnok ya Karbi Anglong nunga maten, yangi yim ajak agi yimtsüng 173 shi lir. Taba iba lushi nung 1985 nungi mission mapa tenzükba tanü tashi metitemi inyaka arudagi. Tang tashi iba lushi nung Christian kibong 130, aser tzüsenba member 721 lir. Plain Karbi Mission Field nung fellowship pungu aser arogo tuku nung sanükertem parnok ajak senteper 13 lir. Plain Karbi Mission English School, Learn to Serve, iba omen nung ajemdaker tanü tashi iba school tenzüka arur. Idu-Mishmi Mission, June 30, 1984 iba anogo nungi tenzüka tabai Mishmi lushi agizüka Tizu tiyongser mission mapaji tenzük. 1994 nungi Idu-Mishmi kin rongnung mapaji tenzüktsü asoshi Dibang Valley, Roing District, Rokmo yim nung aliba Roing Town tiyongser tanü tashi Idu-Mishmi mapa inyaka arudagi. Tabai makazükba Idu-Mishmi lushi nungji yimtsüng 236 lir. Aser yimtsüng 70 tashi nung tamangertem adokdakja Khristan nütsüng tzüsenertem tanü 1500 kümogo. Fellowship ana aser arogo 13, aser yangi asenoki yokba missionary ajak agi par pezü oa shilem agidar. Dimapur Ao Baptist Arogo Mission mapatem tatsü agi nüburtem den pelaseta lemsateper. Missionary support aser partnership, taba missionary Mr. Maongkaba, taba missionary to World Evangelization for Christ, iba ya China nung lir. Taba missionary support, mezüngbuba nung Mr. David Wabai, Indian Evangelical Mission ajanga, Andaman aser Nicobar Island nung lir. aser asenoki pa asoshi ita sen agütsür. Mr. Tsangse Sangtam, Friend Missionary Prayer Band Support, Himachal Pradesh nung asenoki ita sen agüja yaria arur. Mr. Tushi, Positive People Missionary Counsellor, yangi Dimapur nung teinyakdak lir. Church aser Association Support, Executive Secretary Women, India Mission Association, Delhi Ao Baptist Arogo Youth Director, Nagamese Association Evangelist. Institution aser tesayur support ji CDC nung lecturer ka, ODS nung lecturer ka, professor ka, Serampore College nung EDC annual grant ta agüja arur. Association annual grant agütsübaji ABAM International Mission annual grant, NBCC annual grant, aser Association Missionary for International Mission ta yamaji asenoki agüja arur. Mini Microeconomic Project for Economic Upliftment and Community Transformation and Witness. Iba ya asenoki Plain Karbi Mission Field nung coitry aser weaving aser Agri and Allied Land Resource Development, Idu Mishmi Mission Field, item nung asenoki inyaka arudar. Sponsored students, asen arogoi sponsor asübatem, Impur Bible School nung student asem, HIV AIDS affected student par pezü ta yaria arur. Theological Bible Student Scholarship tang tashi nung arogoi nisung 20 nem scholarship agütsür. Ao Arogo ana nung sanüker itasen, Nagajari Ao Baptist Arogo, aser Ao Senden Baptist Arogo ta iba sanüker ana asoshi itasen agütsür. ABAM Zeme Supportive Mission nung itasen agüja ministry inyaker, aser yangji yimtsüng tenet nung pastor aser women leaders nem itasen agütsür, aser küm nung ken parnok yimtsüng tenet asoshi asenoki ministry ka ajayanga inyaker. Inyaka arubatem, arogo ajanga 1977 nungi 2020 tashi cross cultural missionary evangelist yokba aser teyari agütsübatemji ajak agi 62 tashi agüja yaria arur. Aser itemji Tingkel, Nokti, Tirap ABAM Mission Field, Parigaon, Wancho, Longding ABAM Mission, Plain Karbi Mission Field, Nagaon, Assam, Mishmi Mission Field, Tizu, Lohit, Idu Mishmi Mission Field, Roing, Nanning City, China, Laos, Taiwan, Himachal Pradesh, Andaman and Nicobar Island, Bhutan, Orissa, Dimapur Student Chaplain for NMM, Executive Secretary, Nagaon Baptist Association, Mr. Lulungwati, Lahu, Thailand, supported missionary, full-time evangelist for non-local in Dimapur town, evangelist ka, asenoki yaküm tashi agüja arogo. Arogo ajanga 1977 nungi 2020 tashi nung mission field nung par nisung tenzüker native workers asenoki inyakdak parnok tesem nung teyari agüja parnok ayubatemji ajak agi 65 nem itasen agütsür. Taba Mission Board arogoi temulung lemteta yutsübatem, mapang balala nung arogoi shimbatemji, lokti nungi nisung tenet, deacon representative par asem, head of the ministry par pungu, associate pastor T, pastor as the chairman, aser mission director as the board secretary ta iba committee jagi mission ministry ji arogoi koba lemzüktsür aser lemteter ibaji ajayanga mapang balala nung inyaka arudar. Arogo ka taküm alibaji mission mapatem ajanga jangjadaktsür. Taba otsü nung arogo tenzükba anogo nungi tanü tashi Tsüngremer tenyaba mapa nung kanga tongpu apua shilem tajung aika agia arur. Ibai ajanga taba ya taküm aliba aser tenyaba angatetba arogo ka lir ta shiteter. Kechiaser nenoki tenlaba aser nenoki shilem tulu agiba ajanga iba arogo ya tanela nung maneni ina tenyaba wadang mission mapa jenti takok ngua inyakba arogo ka lir. Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsür. Nenoki teyari agütsüba, nenoki sarasademtsüba, nenok shisatsü ajanga tanü koba mission wadang takok ngua aor ya asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Ayar asangurtem, lanurtem, nenok koba tesem nung ali na yangji missionary ka lir, anungji nai tabai atemzükba nungji shilem agidi süra bangla na alidak, na missionary ka ama. Ne Tsüngrem indangji nai kuli sütettsübaji, arogoi ne dang maneni ajungshir aser nai yamaji inyakama. Tantsür tamburtem, pensionertem, nenoki ano Tsüngrem mapa inyakner asüng. Nenoka otettsü asoshi lenmangtem lir. Aser nenoka shilem agitsü asoshi lenmangtem lir. Asen ajaki yaritepa yamaji Tsüngrem mapa ano tuluba inyaktsü merangdi. Asenok ajak arogo mission mapa nung shilem agir kaka asütsü maneni ayongzüker. Tsüngremi taküm shia, tamanger shia, mission jangraba pur taküm shia, ano temoatsü bendenlokja azüka aru lidakjang. Amen. Aser Yisui arua parnok den jembia ashi, kotak nung aser alima nung tashi ain ajak kü nem agütsüogo. Aser ni nenok dang kechisa mela, item ajak benshitsü parnok dang sayuang. Aser ajiang, alima tatem tashi ni nenok den teti alitsü. Yangi temeim san nükri anir, Tsüngrem tenzükertem, aser amangba purtem ajak dang, Tsüngrem temeim salem metetdaktsür, aser ano Ainlen jajar kar, iba Mission Sunday sentep sentong nung arua tena lir bang, asenok ajak Tsüngrem nungi temoatsü angutsü ajaki sarasadema mendi ta ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tenti, ken züngdangba 266. Aser iba ken ya tener, temoatsü meshia sarasademtsü asoshi Dr. Emily Deacon dang asüngdang adar. 266, asen choir master anir külemi noktaker tenti. Amang tuluji ajanga tesangwa kara yokang, kümtetba ne atener, osang tajung sangtonga. Tesangwaji kara yokang, tzüyim ajanga yokang, temeim taoji otsüji ajak dang metetdakjang. Amang nung samaba dangi iba tesangwa yokang, anogo ajak omata tesangwa kara yokang. Tesangwaji kara yokang, tzüyim ajanga yokang, temeim taoji otsüji ajak dang metetdakjang. Kibubai ozü agütsü, pai o ama sangwajang. Meimchir Khristan kümdakjang, nenok den alitsü. Tesangwaji kara yokang, tzüyim ajanga yokang, temeim taoji otsüji ajak dang metetdakjang. Sarasademdi. O taochiba, tianglur kodaker Tsüngrem, iba tebur tajung, anogo tajung, nai onok nem moatsü nung, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kümtetdakba Tsüngrem, nai onok ajak nem arishi aser anema aliba taküm moaja. Iba anogo maongka tulu agüja ano na külemtettsüsa nai moatsüba atema, Kibur Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. O Tsüngrem, iba hopta tebiyong nai onok len ani arutsüba, timtem lendong tsüdong khuret balala ajak nungi kümzüka tokja, nai onok taküm shia len ani arutsüba atema kanga dang pelar. O kodaker Tsüngrem, aji oda onoki kechisana tajung inyaka arogo, item ajak atema ne tenüng asanger. Ya onok ajungba agi masü saka nai onok nem shisatsü tajung agütsüba ajanga, onoki tajung inyaktetogo ni ta onoki kanga dang pelar. Ano maneni tajung inyaktsü nai onoktem ajungshiangma aser nai len aniangma. Onoki aibelenba kechisarena lir, Kibuba Tsüngrem, metet semonga aibelenba, memeteti aibelenba kechisarena lir. Kibuba Tsüngrem, nai item ajak atema onok dang tatok agüjangma. Kibuba, temenen agi dang onok aiben tatidang balala arudang, onoki ma ta shitettsü, onoki iba tatidang balala nungi pila otettsü sa onok nem tashi tasen agüjang. Ne kotak tenyartem aluagi onok lenmang ajak nung aobanga nükangma ta Christian pur tajung kaka sütsü nai moajangma. O Tsüngrem, tanü onok na külemtettsüsa süngyangluba ka masü saka, chichiba Tsüngrem, alima kotak anüng ajak yanglusang Tsüngrem külemtettsüsa, nai onok iba tia tashi benarutsüba ya tesüngmangtsü ka lir. Leptep süngtepba, süngyanglu külemba, kechisana külemba tia ka nungi, küm 150 tashi nai onok kümzüka toktsür, nai onok shisa tamang tia nungi koba tesangwai anirutsü, Kibuba Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O kodaker Tsüngrem, aji oda onok, oda tenüng agi Christian pur kaka masü saka, temulungjang ajak agi na külemba taküm kaka südakjangma. Arogo jenti renloka aoba nung, nai iba Dimapur Ao Baptist Arogo tesüngmangtsü nai moaja. Küm 64 sür ta nai tsürabur ishakati tenzüker toksüba tanü merjang sa merjang nütsüng renlokdaktsüba atema kanga dang pelar. O kodaker Tsüngrem, aji oda ano koba 1979 küm iba arogoi tenangzüktepba tulu yua shisa kaja, iba ya missionary arogo ka asütsü ta nai onok den jembi nung, tsürabur tajungtem, sanüker tajungtem den jembi nung kanga dang pelar, Kibuba Tsüngrem. Tanü tashi iba arogo ajanga tesüngmangtsü mission wadang jenti ki inyaka angudang onoki kanga dang pelar aser ne tenüng asanger. Koba Idu-Mishmi aser Plain Karbi dang masü saka alima tesem ayaka nung worki missionary balala yaridaki, Kibuba Tsüngrem, item ajakji ne taochi ajanga dang onoki kokteta arudaki, aser iba ajanga onok iba DABA arogoa ne shilem tulu nai agütsüba nung, wadang ka nung danga inyaktettsüsa maongka agütsüba atema kanga dang pelar. Kibur Tsüngrem, mission director balala inyaka aruba nung tang koba ano Imnatushi mission director lir. Aser ano mission field nung koi nungadi missionarytemi inyaka odagi, Kibuba Tsüngrem, parnok aser parnok kibongtem ajak ajungketa amshiang, nai parnok ajak moajangma aser parnok kong odi waka ne o bener sangdonga jajadang, Kibuba Tsüngrem, ne Tanela Temeshi ain aluagi, parnoki jembizükba yokba kisüng nungji jentibur ne tsüngdangi tanela aika benarutsüsa nai moajangma. Tanü jentibur koba merjang sa merjang tanelatem ne tsüngdangi anirutsüogo, Kibuba, item ajak atema ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Yangi onok sanüker anir, arogo toklang tenzükertem aser arogobur ajaki iba mission wadang nung onok ajaki shilem agitettsüsa nai maongka tulu agütsüba atema kanga dang pelar. Onoki Kibuba Tsüngrem, physically rongsen ajanga sarasadem ajanga, shisasa ajanga, onoki shilem koba akiyong arudagi, onok kanga dang pelargo, onoki motetaka, onoka shilem ka kosa inyaktargo ta, onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Nai maneni nelar, ne chirtem den ano maneni jembiangma. Ya wadang ka onok atema kanga dang tongtibang wadang. Na sershia arur külen, ne nütsüngtem dang, nai koba ozüng tulu agütsü. Alima dangi ne o tulu sangdongtsüba indang nai koba shiogo, ya parnok dang dang ashiba masü saka onok ajak atema lir ta onoki ibaji shishia agizüka onoka shilem ano awa awa inyaka aotsüsa nai onok dena yariangma aser jembiangma. Tanü onok iba tekülem nung ya koi nunga den shiogo, Kibuba Tsüngrem ne tenüng asanger, onok den tenaka metenteter ayaka lir Kibuba Tsüngrem temang manemi, timtem khuret balala nung lir Kibuba Tsüngrem parnoka semdangang aser parnok den taneptsü agüja. Parnoka aruagi onok den tentettsüsa nai moajang taneptsü agüjangma. Ano koi nunga adianutem tenüng agibo Christian pur kaka saka züba zülema nemzü agütsüdagi pei kidang lidagi, Kibuba Tsüngrem parnok dena nai taochi sayuang, aser parnok nema chance kabo agüjangma. Aserbo nai onok koi nunga idaki mena lir onok den jembiang aser onoki wor parnok dena jembia. Parnoka idaki arunetsüsa, onok nisung shia taküm bendanga amshia, onok instrument kaka südakjang. Tang nungi shir onok koi nunga, sentep iba nung ya tekülem nung ya shilem balala akiyonga aotsüba lir, nai ajak ajungketa amshiang, nai ajak moajang. Tongtibangsa nelar shibai ne o tulu benarutsüba lir, pa taküm bendanga amshiang aser pa ajungketa amshiang, Kibuba nai pa ajanga onok den jembiangma. Temulungjang taroktiba nung onoki koba jembitsüka yoker ibaji angar aotsüba dang masü saka practically onoki ibaji benshiyonga otettsüsa nai moajang ta, iba tekülem ajak nenem bendanga yutsü sarasademer saka nai koda mulung imjidang sang. Amen. Ali nung yadokba süshia, süngdong süngjang süshia, ter nung shilem ka Kibuba meyong lir. Tang asenoki ter shilem aser tenlatem bendenba mapang agidi, aser iba mapang yaktsü asoshi asen pastor Reverend Kika Jamir dang asüngdanger. Tepela telaka nga metetdaktsür, special telaka. Dimapur Tebu Yatsür Telongjem Silver Jubilee mungdang nung, sen 110 telaka agütsüba metetdaktsür, Tsüngremi tetelar ajak moajang. Asenok teloki ken ka na tadi, ken züngdangba 312, 312. Saksaji ashia arutsü, samar den kümzüka, taser yaria, Yisu dak taochi lir, pai kümzüktsü. Samaba kümzüka, aji tema, Tebu nung ina tashi aotsü. Lenmang temesübai, parnok jararu, Yisu sülu kü metetdakjang. Samar den kümzüka, taser yaria, Yisu dak taochi lir, pai kümzüktsü. Tekong pezüji tuli. Mapa kümzüka, aji temaba, Tebu nung ina ashi aotsü. Lenmang temesübai, parnok jararu, Yisu sülu kü metetdakjang. Samar den kümzüka, taser yaria, Yisu dak taochi lir, pai kümzüktsü. Asenok ajak nokdaka tadang, ni sarasademtsü. Nüburtemi temulung jang nung dang sarasadem adatsü, asenok ajak tenüng nung ni sarasademdi tenüngsang agüja. Temoatsüba Tsüngrem, tanü iba anogo tulu nung, nedak amangba purtemi, ter shilem temoatsü telatem, ano mission tela, koi kati sarasadema, pei taküma, iba tela mulung nung, tamang agi, tanela mulungjang inoksüogo. Tetelartem ajak Kibuba Tsüngremi moajangma. O Kibuba, nai ne chir ka dang aliba, alima nung tela agütsü, aji iba jajanga nai onok kümzükba purtemi, nungloktsüba mapa inyaker. Aji iba nungloktsüba mapa, anüdok anulu ajaklen, item telatem amshia ne mapa inyaktsü. Tanela ainket, tanela tashi tuluba ka nung inyaka aotsü. Iba tela den, Tsüngrem tatenba tenang ta ne dang sarasademer. Item tela ajunga meshitetjang. Ishika dagi, jenti rena amshitettsü. Ano shirnoki ketdang aser, nai parnok ketdang sürtem, teben merükjang, shisatsü tekümdang südakjang ta sarasademtsür. Kodaker Tsüngrem, tanü iba anogo tulu nung, shirnoki sa telago, tetelartem ajak arishi anogo talang moajang, anema aliba taküma nai moajang. Ano ne dang telatettsüsa, kidang kibong nung, inyakba nung, azükaru temoatsü lidakjang. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur sama sarasademtsür nai mulung mapa dang sang. Amen. Ajak amtsü. Tang asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü. Tejembir Mr. C. Toshi Jamir, Coordinator, Research and Training, NMM. Onük osang tajung sangdongba temoatsü. Tanabuba Korinti 9:6, tang Tsüngrem o jembir nem mapang agütsür. Yangi Khrista nung tetidang, tushia aser meima aliba sanüker tajung, arogo tenzükertem, aser yangi sendeba aliba Yisu dak amangba arogo purtem tajungtem, nenok ajak dangi tamasa, asen kümtetdakba Yisu Khrista tenüng nung ni aser ozü kibong aser NMM ministry ajanga abener. Tanep asen sanükeri kidang introduction tera agütsüogo kanga dang pelar, pai mishi semba kar ni shiner, ni already a married man, kü kinungtsü Mrs. Kalivi la sematsür lir, aser kena nem Tsüngremi jabaso ka moaja lir, 2019 nungi tenzüka NMM ministry nung Tsüngrem Research and Training Coordinator ka capacity nung tenzüka arur, aikati metet na litsü, Nagaland Baptist Church Council nung tanü Aor aotsürtem koika lir, ta süra tanü onok teinyakdakji onok asem lir, Kohima office nung Ogo Sendiba, pa Mopungchuket nunger lir, pa mission media coordinator lir. Aser yangi Dimapur NMM office nung, amula asen la ayir, Süngratsütsür, la office assistant, aser ni. Ta onok asem tang NBCC office nung teinyakdakji lir. Tanü anogo ya, DABA asoshi kanga dang auspicious anogo, a very special day for the life of the DABA Church. Mission Sunday amungba anogo. Aser iba anogo tulu ka nung Tsüngrem o jembitsü kü nem iba maongka agütsüba asoshi, Tsüngrem tenüng kanga dang asanger, aser arogo dang, aser mission director ba danga kanga dang pelaba aji shisemer. Aor sentepa, mesüra Ao arogotem nung, or for that matter, Naga churches tem nung, noktaker Tsüngrem o jembitsüba ya mapa temela masü. Kechiba temela masü ta süra, Naga nungertemi tain tanur ajaki Laishiba ya kanga junga meteta lir. This is not a new book for the Nagas. Yisu otsü, tekümtet otsü ya otsü tasen ka masü. 150 years junga joko arur. Fingertip nung aliba Naga nungertem atema, tain tanur ajak atema, discussions, gathering, big or small, mesüra TV interview ta shinung, Bible verses tem quote sa jembia aliba society, Naga society. Aser tanep ya item society, Naga nunger Aor sentepa arogo ka nung, Tsüngrem o jembitsüba iba assignment ji bener ni sarasadema noktaka lir. Tsüngrem o tesüngmangtsü ta asübaji, no matter how old the message is, no matter how old the Bible is, saka koiben jembidir, paibenji tajungba akümer, tasenba ama dang angar, and that is the power of the living word. Anungji tanep shinoksa arua lir, ajaki Tsüngrem o angadang, Tsüngrem o nungi temoatsü angutsü asoshi sarasadema menati atati ta shisemer. Mission ya Tsüngrem mulung. Aser arogo ka taküm nung, there is nothing so more important than the work of mission. Asenoki süng firewoods tem stack sa aliba, pile up süra aliba dangji mi ta majar. Yamaji, mission mapa atema, tanela tejangraba ka mali tashi, lokti ka kija sendena aliba dangji arogo ta majar. Mission director pai projector nung show, pai pa video clip display asüdang shiogo, arogo ka takümji, mission mapa, lai koma inyaker, koti ka inyaker, iba jagi dang kuli agütsütsü. Tanep agüja aliba onük, osang tajung sangdongba temoatsü, aser tamendakdak lai, tanabuba Korinth 9 tukong 6 agüja lir, ni tanep asenok den ibaji züngner, aser iba denji ano külemi yarisema, Tejen Lai nung ya Isaiah 59 nungi tukong 1 agiteta züngner. Tamasa agüja aliba lai. Tanabuba Korinth 9 tukong 6. Saka shibai kurua proktir, pai kurua arutsü, aser shibai jenti proktir, pai jenti arutsü, ta ni ashir. Second reading from the book of Isaiah, chapter 52, verse 7. Shibai osang tajung bener arur, tesünep metetdaktsür, tajung indang osang tajung bener arur tekümtet sangoktsür, shibai Zion dang, ne Tsüngremi chubar ta ashir, tenem nung pa tetsüng koda tebur tajung lir. Onük amendakdak lai, 2 Corinthians 9:6. Iba laishiba tukongba context ya asenoki bushidangra, tenyar Pauli Corinth arogo, koba well flourished church ka liasü, Corinth arogo dang, Jerusalem nung aliba tamangertem, nendakbatem, timtem nung lir kodang parnokji yaritsü atema parnoki Corinth arogoi nangzüka liasü tejakdang anungji, iba yariba nungji tezü tetang mano, fed up tesü mano ta ajungshia züluba o lir. Pauli Corinth arogobur dang aser tanü asenok dang shinübaji, nendakba pur asoshi, timtem nung aliba purtem asoshi, asenoki yariba rongsen indoka yaribaji amajok masü. Saka iba ajanga tanela jenti tekümzük taki arur, tanela jenti temoatsü angur ta asüba Pauli encourage sa züluba lir. Ni asenok den tatsüka sarasademer. Oba Tsüngrem, onoki dang ne o dangi meyipdang, ne Tanela Temeshi onok den mapa inyaka, ne o nungi temoatsü angutsü nai yariang, nelar tashi maitba taküm saka nai ne o asoshi, nai ajungkoda amshiba nung, Tsüngrem tenüng talisütsü wangshidaktsütsü nai maneni yariangma. Iba mapang ne nem dang bendanga yuja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Osang tajung sangdongba ta asüba onük ya asenok ajaki mena lirtem ajaki bilemdangra, iba topic ya ajak nai perspective balala, approaches balala agi iba topic ya approach asütsü. Aser ni ya tanep iba onük ya bushia lidang sarasadema bushia liba mapang ka nung, Tsüngremi koda, koba direction nung, koba insights agütsü iba hisapji ni bushir arua lir. Aser ni tanep iba onük ya tali jangjatsü aser teratetba nung angatettsü asoshi topic points asem küma iba onük ya jembiner. Osang tajung sangdongba temoatsü ta asüba ya ajangla kechisa ta asenoki bilemdangra, osang tajung yagi nisung ka completely melenshidaktsür. The gospel, good news, completely changes or transforms the entire being of a person. Tanela dang masü, saka shi nung, mental, emotional, aser even up to the extent of physical healing. Osang tajung yagi melenshidaktsür. Iba point asoshi ya the biggest testimony ya asenok Aor Naga nungertem ya lir. Tanü asenok kechi koda kechi jenjang nung alir, tamangba tsütsü asüang, mesüra asenok sobaliba liba liro yimya aoashitem ajak ya osang tajung sangdongba kari, sangdongba ajanga temoatsü anguba asenok Naga society ya lir. Takam 150 years sesquicentennial ABAM aser NBCC amungtsü atema kanga dang mazüngi planning süteba aliba mapang ka dang lir. 150 years tejakdang asenok Naga society ya, Naga nunger tia ya bilemdangra, temetetdang alima ajunga asoshi for the rest of the world asenok yabo kanga dang secluded, balaka wor aliba, shibanger asenok sasep nungdang tangaria arutsü tsübua aliba kin ka Naga nunger ya. Alima nisungtem asoshi, asenok ya mangkua leper, headhunters, wild, dangerous people, even up to the extent of living like animals, naked people, mangsa aliba shiruru ama kin Naga nungertem ya. Zünglung tsüngrem, enemies, külema aliba nisungtem liasü. 150 years back, then we were not people. We were nobody then, but today, Isaiah 9:6 ya shiba ama, tamang nung jajar nisungtemi tesangwa tuluka nguogo. tamang lima nung alir madak tesangwa yaloktsüogo ta shiba ama. Today we have become the recipients of the grace, the love and forgiveness of God. Asenok Naga nungertem, asenok yamai mera mera keta aliba ya, asenok sasa, asenoki akokba agi masü ko. But it is only because of the gospel of Jesus Christ. Osang tajung ajanga dang melenshitsüba lir ya. Osang tajung temoatsüji iba ya. Asenoki kodang history ya trace aor, Doctor Clark, pa ya first Naga Aor dangi missionary aruba pa ya lir, aser NBCC delegates tem, pa aruba local church ji Semdangi aoba mapang, Semdang ari ya shiba agi, Doctor Clark ya America, Boston, Massachusetts nungi lir, pa arogo ya Boston nung lir, aser pa aruba arogo ya tanga nütsüngtemji arogo nungji families, rare, hardly 10 to 20 families church a ta sür. 150 years tejakdang, kibong 15 aliba church ji küm 150 tejakdang ano kodi ka süra litsü. Iba denji ashiko tilaba süra litsü akok. Saka, no matter how big or small the size of the church is, parnoki temulung olua mission mapa tulu inyak. Alima ka nungi tatem tonga tashi aru, aser Tsüngrem o osang tajung asenok dangi bener arutsü. Tanü asenoki, asenok tia ya reprangdangra, forget about the other Naga tribes. Ao churches tem ya reprangdangra, even a small church, Ao church comprises of 60, at least 60 to 100 families. Average church aser town area churches tem reprangdangra, 100 sa 100 capacity aliba members tem aliba churches tem lir. Think about this. 10, 15, 20 families aliba arogo kati mission mapa padika inyaktetra. The whole course of Nagas change sütsü parnoki. Naga nunger kin ya completely transform sütsü. Parnoki yamaji sütetra, asenok arogo patiti yagi mission mapa ya inyaktidang, inyakti süra, koba dika inyaktettsü. Jangratem, bilema onobo jangratem tsüka masü no. American missionaries temi parnok taküm samatsü mapa yuidang parnoki osang tajung atema ita aika kia rong nung tzü nung arur asenok den osang tajung agütsüba agizüka aliba temoatsü tanü. NBCC ya alima junga nung highest Baptist concentrated state lir. Near about 78% of the Christians in Nagaland adheres to Baptist denomination. Aser iba jidang masü saka India nung 150 years yongtsü nung ya, India nunga Christian state, highest state ji Nagaland. Tsüngremer temoatsü, osang tajung sangdongba temoatsüji ya lir. NBCC nung tanü association 24 lir, aser four associate members tem lir. Aser 1708 churches lir, aser near about 6,87,442 baptized members NBCC under nung tang lir. Tsüngrem o sangdongba, osang tajung sangdongba temoatsü. Tanabuba point ji, osang tajung sangdongbaji tashi angaba mapa. Menden akisang ya züngogo, Matthew, Mati 28:19 nungi zünga onobo Tsüngrem Yisu Khrista ya shiba, pa pang agi jembia shiba, Go to all the nations and make disciples. Alima junga dangi wang, Yisu nütsüng kümdakjang ta shiba. Iba command angaba, tashia angaba, koba arogo, koba takümisa iba command Tsüngremi ashibaji angar, par taküm, iba arogojibo, Tazüngkunem 28:13 nung zülua aliba temoatsütem to amangartem asütsü. Nenoki Kibubai nenok teben masü, tekolak kümdaktsütsü. Nenoki alima kin jenti dang aputsütsü, saka nenoki shinga danga maputsü. Tsüngremer tenangzükba, tashi angaba temoatsütem. United Nations statistics agi ashiba agi, tanü United Nations nung properly recognized aser affiliate sa aliba countries tem 195 countries lir. Aser iba 195 countries nung ya, tematiba aser the most powerful country ji asenoki meteta lir, United States lir. USA, Americans tem ya 246 years tama tang nungi back, 246 years tejak dangbo, parnok tanü kechi jenjang nung lir, yamai ya meliasü. Saka kodang Europeans temi Americans nunger dang 15th, 16th century nung Tsüngrem osang tajung parnok dangi bener ao, parnoki agizük. Agizüker parnoki meima mayu. Saka parnoki iba Tsüngrem osang tajungji parnoki bener alima continent, places, countries, kin ajak dangi oa parnoki Tsüngrem osang tajungji bener oa aotsü parnoki prokshi. Christianity ya kanga dang kera alima nung sapua ina aliba mapang ka, scientific revolution, Europe nung aser Renaissance mapang, 14th to 17th century mapang ya kanga dang kümti kümatok. Nüburtemi Christian yimsü religious matters nung parnoki temulung agüja aliba, jangra aliba, aser Christian religion ya kanga dang tajung ta sapua aliba to focus to joko scientific explosion. Nüburtem discoveries, scientific discoveries tem, culture explosion, language, economic rebirth, item ajak mapang ya century asem pezü ka kanga dang Christian population, Christianity growth ya kanga dang slow down asü. Saka by the end of 17th century and the beginning of 18th century, alimai nuntuku sayutsüngir aser missionaries tem parnoki alimai witness asütsü tenzük. Asenoki mapang shia kanga dang sapua parnok otsüji zünger temoatsü ngua inspire sa aliba missionaries aser sayutsüngirtem, William Carey ama, John Wesley, David Livingstone, Hudson Taylor in China, Dr. Clark, Dr. Billy Graham. The world began to witness the growth and the birth of giants of God. Iba ajanga alima ajunga nung parnok nübu ishika nang saka parnoki alima ajunga dangi parnok lima toktsür, parnok comfort zone toktsür parnoki Tsüngrem osang bener aotsü tenzük. Parnok aoba ajanga parnok kin, parnok countries tem Tsüngremi ajungket. No matter how bad the country is, the people in the country is, but tashi angar kar dang alira, Tsüngremi item kar atemaji Tsüngremi kin moatsütsü, country moatsütsü ta nangzüka lir. Anungji parnoki, parnok comfort zone tem toktsür, advanced developed countries nung aliba mapa, jagatem toktsür, Christian yimsü maliba corners, utmost corners of the world, wor jembiba ajanga, Tsüngremi parnok taküm moatsüba asenoki angur. Tanü asenok Aortem, we are the recipients of that grace, the gospel of Jesus Christ. Asenoki asenok sasa iben, aser tangari asenok den, asenok dang pioneers, the land of the pioneers Mokokchung, Aortem ta sa jembi arur. Aortemi temoatsü semang Tsüngrem nungi tama angu. Ni aiben bilembaji, are Tsüngremi ya tanga kin mangua na ya? Why only the Aos? Aortem mang kechiba shim? Why not the Semas? Why not the Angamis? Why not the other tribes of the Naga? Saka Tsüngrem sa tajungba, shisa takaba, ta aserji, pa sentong tulu ataloktsü Naga nunger ajanga, Aortem lenisüba nung aotsüba temoatsü Aortemi semang amung. Asenoki iba prestigious calling aser iba opportunity maongka tulu ya asenoki koma bena arudar? Obula otsüla nunger mapang, hao, Aortem, they were very committed, no doubt. Simple in their faith, in their lifestyle, but very, very strong in their belief, in their faith. Tanü Aortem, already modernized, postmodern lima mapang ka nung aliba Aortem, asenokia iba otsüla obula nunger tamang to litetar ma? Tsüngremer maongka asenoki junga bena odar ma? Asenok yongtsüng nung temeim lir ma? Aser tenük meremtep Aorji very famous for this very special quality. Tenük meremba. Very, very harmless, unlike the Semas. Very cool-tempered Aos. Saka asenokbo Telung nungi perpsaba tanela sempet tajung lir. Aika ket nung lir. Ao kin ya bilemdangra, telemsa aika dang lir. Tsükong, kin kidong, arishitepba, tenük meremtepba jenti agi sünga aliba. Iba ya otsüla obula nunger tamang masü. Osang tajung sangdongba temoatsütemji kechisa ta süra, osang tajung sangdongba nung asenok shilem. Our response to the blessings that we have received. The third point. Rom 10 nung shia aliba ama, koda aser parnoki memetetba ka dang ajatsü, memetetba Tsüngrem ka dang koma amangtsü. Aser parnok dangji oa ashitsü atema kar mura koma aser parnoki angashitsü. Aser taorji kari meyokra koda aser parnok aotsü ta asüba lai tukong to. 1792 küm British England lima nung British Missionary Society form sür joko parnok mission mapa inyaktsü ta temulungtetba nung parnoki India limai missionary yoktsü jembiteba meeting agi aliba mapang ka nung William Carey pastors tem atenshia aliba meeting sentong nungji pai nenoki dang lisüji amita lira ni ongkenjagi alutsü. I will go down the pit, provided you hold on to the rope. Idangji parnok pastors temi ashibaji, langzü ashibaji, onok taküm ali tashi, lisüji onoki mechiyoktsü. Therefore, go. 17th century, 1792 nung, India ya dark continent, alima asoshi dark continent liasü. Aser iba i arutsü atema, parnok British missionaries temi, parnoki iba tenangzüktepba promises tem ayuba, aser iba ajanga William Carey India lima arua, secular transformation tulu bena arutsüba, in fact, theological institutions, Serampore colleges tem ya, pa ajanga aruba, temoatsütem, India nunger, Naga nungertem yanguba lir. Ni aotsü, ongkenjagi alutsü, nenoki dang amita liti ta süra asüba tetezü ya mission mapa asoshi arok shilem kaka lir. Christian tamangertem ya kar taor aser kar tiyokertem lir. Ajak kibo mutettsü yangi mena lirtem shinga mawato. Ajak kibo mutettsü. Saka kari asenok represent sa aodangji, anüng aliba tamangertem, arogoburtem jagi sarasadem nung pei kechi akok rongsen sen agi nungita parnokji yaritsüba kanga tetemsü aser kanga tendak. Aika nung arogotem aika nung yoker term ka 5 years, temer finish. Onoki merangtsü. Term ka atema dang jembiji ojang ta asüba. Tanela nendakbabo aika dang lir taortem jagi inyakba jaka nungji, parnoki arogotem dang, groups tem dang, society associations dang zülur, saka parnoki makoktsü ta asüba. Half done mission nung meyipa aruba tenzükertem tanü aika dang lir. 1897 March ita, 1897 March ita, Ao arogo mungdang mezüng amungdang, parnok mungdanger nisung 37 liasü, aser 37 delegates tem parnok o lemtetba mapang, parnoki telemtetba aika dang agi resolutions tem, aser item resolutions tem nung the top priority resolution tematibaji, Ao yimtsüng koi ka nung Tsüngrem osang tajung madong lir, parnok ajak dang jagi Tsüngrem o bena aotsü ta asüba resolution. Aser iba asoshiji ajaki mulungsua tenlatsü ta nangzüker 1897 küm March ita first Ao arogo mungdang nung parnoki iba telemtetbaji agi. And the following year, 1898, November 10, ano second mungdangertemi lemtetbaji, from now on, Naga nunger kin tanga ajak dangi Yisu osang bener aotsü ta telemtetba ayu, aser iba asoshiji mission mapa tulu asünung parnoki tenla bendentsü tenzük. Aser iba mungdangertemi tenla bendenbaji sarutetba sen 300, ser paisa 60 parnoki sarutet. Aser iba ajanga parnoki asen otsüla obula nungertemi tanga Naga kinpur, Tsüngrem o mangashia aliba kinpur dangi proktsü tenzük. From the very beginning, ABAM, Ao nungertem ya, Aortem ya, mission asoshi kanga dang strong commitment liasüba, aser inyaka ibaji commitment nungji jaja aruba kintem Aortem lir. Süra, tanü asenok Aor tia, asenok filtered Ao, Aortemi iba commitment ji koba tashika apu arudar? Tejangraba tuluba nung arur süng, mesüra as it is, iba pace ji dang maintain sa, tasübo mesüdaktsütsü saka iba pace nungji dang aotsü ta asüba. Or completely joko iba mission minded to joko tamangar, Aor tamangar ket nungi wadoker. Asenoki bilemdangdi. Alima nung ya, Tsüngrem osang, especially Aortem dang aruba ya asenoki temoatsütem ya reprangdangra. Asenoki Tsüngrem dangi miba agütsütsüba mapang ya. Tetenzük nungi asenoki Tsüngrem agizüka mission mapa nung asenoki nendaka inyakba ajanga, Aortem, kechisarena ajak nung, political world, government tenzükba nung, NBCC nunga, NMM nunga, founders, pioneers tem Aortem lir. Business firms balala ajak nung Aor tejakser, lenir ser Tsüngremi anidaktsü, moatsü. Tanü asenok koba jenjang nung lir, ken bilemdangdi. Alima nung 17,500 people groups shi lir. People groups ya kechi? Telok ka, shirnok chiyongtsü achiba nunger yimya kasa, oshi ka jembir, jaksübangtsü ya mesükteper item dang ya people groups tem ta ajar. Aser tanü alima nung 17,500 people groups shi lir. Aser iba 17,000 people groups nungi 7,500 people groups ano osang tajungi madong. Tetezü parnok aliba jaka nungji population, Christian population ji below 2% dang lir. Aser iba highest unreached people group ji tanga country nung masü, asenok aliba India ya lir. Asenok Naga nungertem atema talang ya aotsü benbuba, talang ya aotsüba ya masü saka asenok aliba jaka country nung ya tasüng lir. NMM office mapang shiasa Naga nungertem ya missionary experience tem arur. Aser parnok den mener sensaksema conversation parnok tejangrabatem aser parnok callings tem indang anga amendang, ter nung tibo missionary kanga dang oner. Send me anywhere. Külumba yokner odakjang saka ni sarasadembabo Thailand. Ni sarasadembabo Europe yang oner. Ni sarasadembabo kü tejangrababo Singapore len yang oner, Japan yang oner ta asüba lir. Hardly 2% parnok arurtem jagi office field koba nungsa nendaka lir workers tem mashika nung yokang onok aotsü. Tanü nendakba Burma nung aika lir. Naga nungertemi moner. Very few. Foreign lima jang kanga dang sabur ta asüba Naga nunger Christian missionaries tem aika dang lir. It's high time to rethink our Christian belief, Naga Christianity. Asenok mission mapa high time filter sa ano ken revive asütsüba. We need to get back to the original spirit of the mission. Mapang tongogo. Nagaland Missions Movement ya tanga kin Angami nunger mesüra tanga kin lapokba association ka masü, office ka masü, saka NBCC, Naga nunger ajak senteper council 1971 nung amongdang NBCC ya, NMM ya agidangbo, tejakdangbo, Nagaland Baptist Home Mission ta liasü, tenüng nomenclature. Saka 1971 nungi tenzüka NMM, Nagaland Missionary Movement ta ajatsü ta lemtet, aser iba ya Naga nunger ajak asoshi, the only and the largest, the main sending body asütsü, office asütsü ta aser parnok mungdangertemi NBCC nung lemtet. In fact, NMM otsü ya reprangdangra, NMM tenzükba brainchild ya Aortem. NMM ya Aortem brainchild lir. Obula Reverend Longri, late Reverend Longri. Obula Reverend Alemeren. Parnok nem Tsüngremi khuret agütsüba. Parnok nem Tsüngremi khuret agüja iba office tenzüktsü agütsüba ajanga parnoki Naga nungertem den wor jembia parnoki encourage sa NMM office, NBCC office ya tenzükba lir. Tanü Nagaland Missionary Movement ajanga alima 29 countries tashi nung Tsüngrem missionaries tem oa lir, Tsüngrem lartem oa lir, 29 countries. Aser India nung almost all the state nung Naga nunger missionaries tem oa lir. Aser in total 826 Naga missionaries tem tanü lir. 826. Ni ya mission ya liasü saka oda iba topic ya ni shia dokti. Nagaland NBCC alima dangi 10,000 missionary yoktsü ta 1977 nung NBCC annual nung Pfutsero nung alidang 15 October nung lemtet ta jembia council nung atenertem, pei pei arogo associations tem dang yaodang missionary 10,000 yoktsü ta nangzük ta jembia communicate süao. Saka tanü onoki NBCC clarification ka yakam Silver Jubilee Edition NMM office nungi publish release asüba nung ya otsü agüja lir. Original documented kechi asü nunga jembiba dang nungibo documented records tem yang authentic asür asünung. Record, meeting minutes record nung zülubaji, NBCC annual Pfutsero nung amungdang, 15 October nung, Naga nungertemi 10,000 volunteers yoktsü. Volunteers temji sarasademertem, taortem, aser tenartem, category asem nung. 10,000 volunteers yoktsü within a span of 6 months' time from today, 1977 October 15. March, April nungbo 1978 nung expire sa adoker, ibaji. Tanü asenoki tsüraburtem dang oa asüngdang nung parnoki joko tai nakamba agi parnok tera blur sa alitsü akok, saka documents yagi kodanga miyatsütsü. Anungji arogotem ajak nung onoki iba 50th anniversary NMM special edition book ya, magazine ya agüja arogo, daba nunga alitsü iba arogo nunga, iba nungji content ji original meeting minutes koma documents alir ibaji onoki scan sür nunga lir. Aser ibaji onok ibaji clarify sa aor. Aikati ya excuse, a very great escape ta bilemtsü akok. Saka original ji aji, aser ibajibo already accomplished sa adokogo. 10,000 volunteers, three categories already accomplished sa adokogo. Tangbo Naga nungertem item ajakji comprise asünungbo Naga Christian, Baptist Christian tem ajak ibaji, iba nungji lir. Saka onoki tang NBC, onoki ta masü asenoki, especially NBCC agi ibaji, prophetic voice ka ama, 1977 documentation, aser iba osang 10,000 missionary iba olung ya, Tsüngremi prophetic message voice ka agütsü südi. Taser tang ibaji Naga nungertemi, ibaji debunk masür, metoktsür, saka tang iba 10,000 missionary volunteers already accomplished süogo, 10,000 missionaries ji yoktsü ta asüba target nung tang Naga NBCC lir, 826 missionaries, Naga missionaries, local missionaries tem alima junga nung tang proksa aliba tang at present lir. Aser ano karbo associations arogotem balala nung ya aoba associations dang record magütsüba, aser associations bi NMM office metongtsüba agi karbo ano menoksa malitsü saka rough about 1,000 missionaries tem alitsü südi. Aortemi NMM NBCC pioneers a tenzük, saka tanü asenoki reprangdangra Aortem. NMM Mission Week, first week of May, every year, 1971 nung NBCC ano nung lemtetba, NBCC Mission Week amungtsü, aser iba Mission Week nung NMM ministry projects tem share asütsü arogotem dang, local churches tem dang, aser tenla bendentsü ta mungdangertemi lemtet, the Nagas. Not the Angamis or not the other tribes, but Nagas in general. Saka tanü Aortem küm ana shi joko NBCC, NMA Mission Week envelope saruba nung shilem magir. Lump sum 7 lakhs agütsür saka apart from that, iba Mission Week nung participate masür. Kechi koma reason shi memetet saka until küm ana tejak tang tashibo 1971 nungi ABAM contribution towards NMA Mission Week ya ABAM-i anir top sür contribution nunga arua aliba. The latest, last ABAM contribution, 2018, NMA Week nung contribute asübaji near about 18 lakhs Mission Week nung contribute asüba. Saka tanü lump sum 7 lakhs agütsür, aser ibaji, of course, comparison asüba masü. Saka asenoki Eastern kin bur tenük lapoktsürtem associations tem dang aika dang nungi joko komtiba küma dogo. From the top, we have gotten down to the bottom. How? We do not know the reasons as to why. Saka NBCC, the world knows ni NBCC nung aliba agi jembir masü. Saka the world knows the Nagas from the point of NBCC. Anungji asenoki tenzüka kodang asenoki kechiba lenmang tumenung toktsütsü. Asenoki anir aru, süra asenoki kar dak achidakar, kar yimya makineba agi ojanga, parnok jakla majunga toktsütsü. Ta asübaji masü. Asenok ya nisung achitepa Tsüngrem mapa inyaker masü saka Tsüngrem asoshi pai moatsüba osang tajung asenok dang aruba asenok response lir ya. Anungji it's high time asenoki ibaji bilemdangtsüba. NBCC asenok Naga nungertemi, Aortemi metoktsütsüba. NMM office asenoki metoktsütsüla. Asenoki tenzükba, we have the whole authorityship, ownership aliba asenok NBCC ya lir. Anungji asenoki ibaji rethink sa alitsüba kanga dang tongtibang. Yangi mena lirtem, koi katisa dabai yokba tang report kanga dang junga anguogo. Daba, ABAM-i mission mapa kanga dang tulu inyaka aodar. Süra koi kati mena lir, yangi mena lirtem yagi koi kati mission atema, daba mission, ABAM mission, NBCC, NMM mission atema hopta nung koi iben sarasademer. Koi kati mulungsua tenlar, tanü koi ka tenlar nai. Tanübo daba mission, tanü daba nang mission asoshi saka nai daba mission atema, arogo mission atema koi ka tenlar lir. Aikati ama adoker mission mapa ya, asenok as if asenok mapa masü ama bilem adoker. Saka asenok ajak shilem kaka lir. Aikati ozü kibong economy tia ya tashi maiji, tera improve sür külen nang agütsütsü. Aikati ni mapa tajung ka ngurang agütsütsü. Aikati nibo tang high school dangji tain tera inerang agütsütsü, participate asü aotsü ta asüba tangatetba lir. Asüng. Mapa tajung inyaktsüba asüng atema asenoki pending ayur, pending ayur. Kodang asenoki tanü senti mapang aika laludaktsür. Yangi mena lirtem kanga dang aküm ket keta süshi tajung semer mena lir, expensive dresses tem. Asenok kodang tula tasen ka lir. Asenoki iba tulaji metemer arogoburtem mesüra office nung alir staff tem dang ibaji sayuner, kanga dang sayuner, expensive süshi mesüra tula tajung ka ali nung. Aser ibaji sayutsü atemaji asenok sübur kidang dang sü abener mejang agütsü nungbo shingai aji mangutsü. Saka asenoki ibaji sayutsü atemaji asenok kimai aotsüla. Osang tajungja yamaji. Asenoki chichiba osang tajungjagi na kongshir lira, na ibaji mejembirang, na ibaji mesayurang melitettsü. Na ibaji kodang sayutsü. Sadi atema aliba tulaji, sadiba nungji kodang adongtsü. Yongyaba ama asenok osang tajungji yamaji asütsüla. Asenoki tanü tashi kanga junga inyaka arudar. Saka iba den ano tajungba inyaktsüba. Ajakibo participate mesüa litsü. Saka ajaki participate ya pastorba, arogo tenzükertem, missionaries tem, full time workers tem khuret masü. Tulur takartem khuret masü. Ajak arok Christian, Yisu dak amanger süra asenok ajak khuret lir. Anungji ibaji asenoki angateta inyaka litsü kanga dang tongtibang. Tatem nung ni lai tukong ka zünger temner, Daniel 12 tukong 3 nung, shinokisa temeshiba dangi jenti meyipdaktsür, parnok petinutem ama teti tatem makai alitsü ta Tsüngrem o ya ashir. Anungji Tsüngremi arogoburtem ajak maneni dang moajang, aser ano mission mapa, aser mission tejangraba, tali jangra mission mapa asoshi asenoki takokba tashi asen shilem kechi lir, aji angateta inyakti, aser inyaktsü merangti ta asenok ajak ayongzüker ka Tsüngremi moajang. Mission mapa wadang tulu lir aser aji talang nung dang masü, ana nunga aika lir ta asüba o tulu Tsüngrem o nung ajemdaker koba jembiogo aser ayongzükogo, o jembir dang kanga dang pelar, Tsüngremi na aser ner kibong ner ministry maneni moajangma. Asenoki tekülem tembanga ken ka tentsü, 270. 270 ya choir master ya arua agi asenok külemi anitsü, külemi noktaker jenti. Tsüngrem temeim lishiti, ya alimai memetet, pa temeim tulu indang, nemzübatem dang shia. Ali ajunga memetet tashi, kechiba Khrista indang shiti memetet tashi, tzüyim ama taochi tulu osang indang lishiti, temenen ajak nembangtsü ya angati tekümtet. Ali ajunga memetet tashi, kechiba Khrista indang shiti memetet tashi, taküm süba taochi asen mulungjang nung tesülen, teben jali makoktetba tamang indang lishiti. Ali ajunga memetet tashi, kechiba Khrista indang shiti memetet tashi, sentsüwangshi alizüngli sangwachirtem atata, tatem makaba tasü tewangchirtem atata. Ali ajunga memetet tashi, kechiba Khrista indang shiti memetet tashi. Külemi menti. Asenoka jagi külemi shilem agi sarasademner. Atangji Tsüngrem o jembir ashiba ama, wadang ajakji asenokia inyaktetba lir. Kari rongsen agi kar taküm tenla agi aser kari aji sarasadem agi ta yartettsüba lir anungji asenok Naga nunger nangzükba amaji fulfill asütsü Tsüngrem dang nungi taochi ka meshidi aser ni ya kechi inyaktsü Kibuba nai kü den jembiang ta asüba sarasadem ka aginer aser ano iba NMM parnok ministry nung tenzükertem ajak Tsüngremi maneni anema tokjang aser maneni amshiang aser iba ministry ajanga mapa tulu inyakdakjang ta asenoki temoatsü ka meshia sarasademtsüner parnok kibongtem ajak atema aser tanü tekülem nung Tsüngrem tatemba asoshi tenüngsang ajida asenoki sarasadema temangdi aser iba sarasadem tembangtsü asoshi Tsüngrem o jembir dang asüngdang adar. Külemi sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, Kibuba Yisu. Onoki Kibuba, na tenzüktsü nangzükba ama meinyaktepa nüburtem onok lir. O Tsüngrem, temeim Oba, tsüraburtemi nangzüka arubatem onoki tanü ano bilemteter aser ya onok tamakok tulu lir ta onoki bilemer. Tsüngrem nai aojang, onoki ne mapa inyaktsü asoshi, onok nem kechi shilem agütsü ibaji inyaktettsü. Yangi mena aliba ne chirtem ajak lenmang balala nungi item inyaktettsü asünung, Kibuba nai ajak nem iba temoatsüji agüjangma. Hallelujah. Kibur Tsüngrem dang onok ne o tulu angar senshia lidi, na mesenshiba tanela onok ajak den tena liang, ano külemi senteper ne tenüng masang tashi, na mekülem tashi onok ajak den ne tatemba tena liang ta, Yisu Khrista tenüng nung Tebu Tsüngrem dang taochi meshia sarasademer ne mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanü